سالهای آینده. جنگ برای شکست دادن تروریسم بین المللی ارتش آمریکا را به افغانستان کشاند. آنجا کشوری که هدف قرار دادن دشمن به خاطر نوای کوهستانی و غارهای زیادکار سختی است. HDBT is an acronym a lot of people use in the Pentagon that refers to hard and deeply buried targets. مکانهای دور از دسترس و عمیق دقیقاً جایی است که دشمن در افغانستان پنهان میشد. پناهگاهی بهتر از داخل یک کوه نمیتونید پیدا کنید. هیچ سلاحی وجود نداشت که بتواند از عهده تونل‌های طولانی و غارهای عمیق این سیستم‌های غاری پیچیده بر بیاد. نه توپخانه و نه بمبگذاری معمولی. هیچ اثری نداشت. و اگرچه سربازهای آمریکایی در زمین‌های آنجا مستقر بودند، فرستادنشان به داخل غارها در واقع مأموریت انتحاری بود. It's a very confined space. Everybody knows where you're coming in. You're stepping right into the line of fire. We wanted to come up with a better capability to defeat tunnels so that our guys don't have to go in themselves. در نتیجه به نوعی سلاح انفجاری کاملا جدید احتیاج بود. You need the kind of weapon that could generate sustained blasts so that by the time the blast reaches the target deep inside the tunnel, it's still of sufficient intensity to defeat that target. اسلحه‌ای که تولیدش رو شروع کردن بمب ترموباریک بود. کار روی بمب ترموباریک در مرکز اصلی تحقیق نیروی دریایی مستقر در ایندین هد در نزدیکی واشنگتن دی سی ادامه پیدا کرد. سرپرست تولید دکتر ان دوانگه. او علاقه شخصی به تولید اسلحه داشت. I used to be a refugee. I came to the United States at the end of the Vietnam War when I was 15. So because of my background, I've always had a very deep compassion for the war fighters. آزمایشگاهی رو که با تیمش بمب ترموباریک رو تولید می‌کردن به هم نشان داد. درباره بکارگیری تمام نیرویی که در اختیار داشت در پروژه‌های اسلحه سازی آینده هیچ تردیدی نداشت. I want to make sure that I do everything at least I can individually, personally, to contribute to the protection of this democracy and this freedom. ترکیبی که مواد منفجر ترموباریک رو به وجود آورد به طور خاص برای انفجار غار تولید شده بود. Thermal means heat, baric means pressure. برای دیدن اینکه انفجار ترموباریک واقعا چطور است، وزارت دفاع بریتانیا یک سری مانور برپا کرد. آدمک‌های فایبرگلاس را برای مقایسه تاثیر سه نوع مواد منفجر مختلف به میدان تیر آوردیم. اول در یک آزمایش سنتی 3 آدمک را در فاصله نزدیک از چند مهمات منفجر پلاستیکی قرار می‌دهیم. Blast actually does fall away very very quickly from the center of the explosion. دکتر استیو مورای کارشناس مواد منفجره در دانشگاه کرنفیلد است. What is surprising to many people is just how quickly it falls away. Right, do we have range clear? Range clear. وقتی که منفجر می شود انگار 3.5 کیلو مواد منفجره ترکیده است. دوربین سرعت بالای ما با سرعت بیشتر از 4000 فریم در ثانیه کار می کند. به وضوح نشان می دهد که چه برای سر 3 آدمک آمده. The one that was nearest the actual charge itself has been absolutely and completely shredded. But the ones that were further away are still pretty much intact. This is typical effect of blast. تاثیرگذاریش در برد نزدیک عالی است، اما مهمات منفجره پلاستیکی برای هدفی که در اعماق غار است بی استفاده است. حالا یکی از نابود کننده ترین ترکیباتی که تا به حال ساخته شده، مواد منفجره سوخت هواپیما مصدوم مشتاق بعدی ما فقط 9 متر چاشنی فاصله دارد. This jar is going to be filled with a flammable liquid. It's not an explosive in its own right. And in the center of this is a high explosive burster. When that detonates, it's going to throw out the liquid into a big cloud. And the cloud will then cover this charge, which is going to go off sometime after the burster when the cloud has actually covered the charge.
نتایج شگفت‌انگیزه. در فشار 20 برابر اتمسفری آدمک کاملا نابود میشه. Typical blast damage. I mean, that has absolutely seen the pressure, the crushing effect of the blast wave. Just ripped it apart. اگرچه ماده منفجر سوخت هوایی خیلی قدرتمنده، برای احتراق درست به هوای زیادی احتیاج داره. پس توی مناطقی مثل غارها که هوای کافی برای منفجر شدنش وجود نداره بی استفاده است. اینجاست که ماده منفجر ترموباریک وارد میشه. مواد منفجر ترموباریک برخلاف ترکیب سوخت هوایی برای سوختن به هوای زیادی احتیاج نداره و وقتی که میسوزه مدت زمان بیشتری دوام میاره و موج انفجاری بزرگتری رو ایجاد میکنه. The idea of these sort of enhanced blast or thermobaric effects is to attempt to make the blast last longer. Normally, it would be used best inside a building or a structure, but we're going to see it obviously outdoors and see the effect. دیگه مانکن‌ها دارن تموم میشن. پس تصمیم گرفتیم که شانسمون رو امتحان کنیم و آخرین مانکنمون رو 13 متر اون طرفتر از چاشنی ترموباریک بگذاریم. این انفجار با حرکت آهسته است. این بمب آتش‌زا رو داخل یک تونل تصور کنید. آخرین آدمکمون هم ناپدید شد. به تاریخ پیوست. You can see here splitting, the crushing effect on that leg. Because the blast wave has actually crushed the leg. That effect works far better actually inside structures, buildings, tunnels than it does outdoors. اسلحه ترموباریک چندین ساله که در حال توسعه است. حمله به افغانستان به این معنا بود که اندوانگ و تیمش مجبور شدن ناگهان در عرض چند روز و نه چند سال اسلحه کارآمدی رو تحویل بدن. I got the call from the Pentagon. We were told to prove something now. By the time we started the project, our warfighters were already in Afghanistan. بدون هیچ اطلاع وقتی گروه مجبور بود که بمب ترموباریک رو فقط در 67 روز تمام کند. اسلحه حالا برای آزمایش آماده بود و غارهای نوادا محل آزمایش خوبی بودند. تام وارد سرپرست برنامه آزمایش بود. چطور موفق شدن که بمب رو اونقدر سریع تحویل بدن؟ They were working just massive amount of hours to make sure this thing comes together. We work night and day. We knew how far and how fast we could push things. Normally, a weaponization program takes 3-5 years because, you know, when you deal with explosives, you have to be extremely careful. And we went right up to the edge of the limit. And we knew that we would not have a second chance. This is it. آزمایش‌های آزمایشگاهی یک چیزن و آزمایش میدانی زنده یک چیز دیگر. برای اینکه درست کار کند، یک جنگنده F-15 باید بمب رو دقیقاً در دهان یک تونل میانداخت. جایی برای اشتباه نبود. While we had tested it on the ground in static test, the whole issue was during the whole dynamic flight is making sure that the weapon actually performed as intended. 10 seconds step back. بمب ترموباریک با لیزر درست به روی هدف هدایت میشه. خلبان F-15 به هدف میزند. He dropped it, and it was a perfect hit. It was an impressive feat seeing the thermobaric weapon fly into the tunnel facility and detonate. And you know that it's creating a lethal environment down that facility. یک دوربین سرعت بالا در تونل از انفجار فیلم میگیرد. فیلم ثابت میکند که موج انفجار درست از طریق تونل حرکت میکند و انرژی انفجار حتی روزنه ها رو هم منفجر میکند. When the weapon went in, you saw the relief on everybody's face at the test. It was great. اسلحه دقیقاً همانطوری که انتظار میرفت عمل کرد. Hooray. A relief, a great sense of relief. اسلحه اکنون برای استفاده آماده بود. از غارهای نوادا 11 بمب ترموباریک به افغانستان فرستاده شد. آماده برای استفاده در کوههای افغانستان. There was definitely an effect out there where folks understood and knew that
that they were not safe inside some of the tunnels these days. I tell you, when you're strongly motivated, you could move Earth. You could make miracles. And that's what this team was able to do. We all saw what happened in 9/11, and we all wanted to do something about it. So everybody, voluntarily, there was that sense of urgency. We spent all these years working in science and technology. Here's our chance to step up the plate and deliver something to the warfighter.